Hondilla မျိုးချစ်စိတ် ဇာတိမှာ Rohingya yín héng, Kabbati yín, lungoro. Rohingya yí yimensha di. Rohingya yí yimensha. Ara yimensha bale. Arka မျိုးသစ် တပ်တွေ, မျိုးသစ် တပ်တွေ. Rohingya yí yimensha gu. Kabbati yín lumba, lumba, Rohingya yí yimensha bale. မြန်မာနိုင်ငံ Arkan နယ်မှာ ဖြုတ်ဖွားတာ Rohingya yí yimensha, ara tok phya bo. Dabi tisin de kwa. Ko shusong, ko shusong bi dalu me, hualo me, balu male. Lu lo kamo kwa. Ara lu mo, insano zindigi no to. Insano zindigi heng hole. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Aziya specially onoralla uggwá guest ana giyé. E guest ottu añí kissú sual fusar loiyum, ar hé báiyo de asé añáttu kissú sual fusar lobo. Please, onora cúruttu gorí céc foijjonto video saiba, ar e sual in kúbi importance fottí uggwá Ruáingalla, ar ziín niki juab diyum, juab ín ó kúbi importance. Assalamu alaikum warahmatullah. Kule musolmanolla salam, gair musolman asé de ínolla hedayotor dua. Ar báiyain, mastor ókkol, onora mastori gorór, nizor koumor fuaindóre cíkka dór. Te nize yó cíkko, nize yó cíkko de ki bála gain cíkko, bála gain cíki ki bála cíkka dór. Añí tó yián nozanír. Ehón onora cíkka dór de, cíkka gán añí lot faidde. Koumor holla haça cíkka. Te yián kalla añí lot fair, onorár loi añí ekka yián ka ki juab sual goríballa kissú, nize yó ekkana gorí nize nobuzídde falla, nize yó buzíballa. Añí e hotágan zaniballa onorár hañsé aiccí de. Tuáñttu ki zainte mone hoódde aijjó nobuzí, onora buzí faijjó báiye de asé kúbi hard question ókkol goríbo fán lager, tobe incállah onorár sát loiyaré de asé añí juab dibálla así. Háir, tuáñr suallan cúru goró na. Onora cíkka dór, onora bekkúlun ki? Siya, siya duwe suya bale. Piña tinja fera círe. Piña sura, pepi do ñara. Tin yu fera o lin yu fera, era bale. Piña, pepi do ñare, tin lin yu re. Era be tin fera la. Tuáñra elóm cíkor hoile, hóraf elóm man cíkai, ar uggwá koumor holla haça cíkor de niki, añí onorár hañsé yián zanito saidde. E cómor mazé óice, hát kelas, añctho kelas foredde fuaindóre zodi ce, မျိုးချစ်စိတ်, မျိုးချစ်စိတ် sura bale. Ara, မရှင်းပြနိုင်ဘူးဆိုတဲ့ အဲကလေးတွေကို ကိုယ့်မျိုးသက်တွေကို ဘာချိုးဆောင်လို့ရမလဲ။ အဲ့ဒါသိချင်တယ်ကွာ။ Kúbi bála lage tuáñr suallan. Hát añctho kelas fuain forer, hítarare ki fonná foredde koumor holla haça cíkodde niki? Asóle yián noó. Añára fonná forai, óitoba iskulot, óitoba coaching-ot, óitoba tuñí suallan goijjó de fura community re ki. Ar añáttu zeddúr experience asé, hé motafe juab dile, bodda tuñí zano, añára zeéñtte niki Bormá de fonná foijjílam, héçe de asé añárar mani miyóru honó batare honó saú no accíl, hérimma accíl né honó. Te hé hísafe añára sirif yián cíkai de, ziín niki boiyór mazé asé bastobota. Añára de asé boi loiyaré cúde boiré tulí dóribolla, boiyór mazé history niki leikké history ín tulí dóri de. Kiyólla yar age de asé lu ure, hérimma de asé lu miyómu, saira hérimma de asé kissú boi ókkol no accíl, no buzó? Ehón fuaindóre de hín cíkai saidde de gele añára tobe eddúr kucíc gorí de fuaindóre kissú motivate gorí ar de asé nizor koumoré de asé fosón gorá fán, nizor koumoré ador gorá fán, hérimma kissú cíkai. Ar zodi añára lu miyóre saira hérimma zodi kissú cíkaito saidde de gele oboicco hérimma uggwá de asé boi táa foribó. Ehón de asé ziín niki notun boi ókkol noóile óbbaingor mazé de asé lu miyóre boi ókkol asé, no buzó, asté asté cíkibo fuainde. Yiánottu tuáñttu ki sual uçí aiyé de ar? Onorár hotá yó buzílam añí, nobuzídde híyan no. Zodi ce ehón sát añctho kelasot, hítara zodi híyanottu zodi ce ek second loi nofaredde ói tákile, hítara uor mikká zaiyaré, honó ottót tará, tarár muk rong gorí nofaribó. Onora hoitó sóddo hondilla, añára decót táite, añárar héndilla miyóru baing honó saú sadé meddé ókkol no accíl. Thík asé, nizor koumor héndilla miyóru saú sadé meddé no accíl, thík asé, oinno oinno koumor lu miyóre baing ókkol accíl. Accíl de inottú attúku gorí loi nofaridde óile, ကျုပ်ကို ဘယ်လို ပညာရှင်လို့ ခေါ်မှာလဲကွာ။ ကျုပ် ပညာရှင် မဟုတ်ကွာ။ ကျုပ် ပညာရှင်ကွာ။ အဲ့ဒါပဲ ရှင်းပြ။ Liñacíng keéngorí hoibá? Liñacíng tuñí hoói nofaribá. Kiyólla zano né hoói nofaribá de? Tuñí zibá niki hoóde añára lu miyóre meddé saú ókkol no accíl. Añára de asé hín ki gorí nofarí. Oboicco añára oinno miyórottú de asé kissú ódode cíkki no cíki de no. Ehón tuñí cúde ziín niki peñacíng ókkol asé, híin de asé liñacíng hoói nofaribá. Kiyólla nofaribá de héen goillé hítara yó ziín niki peñacíng ókkol asé, oboicco hítara ziddúr kucíc gorá forer. Fuaindóre asé ziddúr kucíc loiyaré de asé fuaindóre ki goríbolla saádde. Ehón ekkán hotá, uggúa zudi gudá báñgi giyé goi de tákile, gudá híba de asé toiyari goitté boóut kútum, boóut din, boóut bosór lage. Hótat gorí ki gudár fari bañdíyaré mas diya dit faribó né? Nofaribó. Tuñí jiníccán deeply báfi só ar